kechengsi arsikjit lapen sodak abirta angton pen arju-ik tha. Patumi Vosik niphai 19 Bhomti arni Biswanath alongri lakha kethom Hidipi mate Tingkrong Phangcho arong amekar karlitang Lokhiram Ingti asopo Omit Ingti aphan ahir ingtangrak pen me arihing kero ajok apran kedam aputhak hadak arat atum aning kipung ajok soluk sodak atomon kejap. Honi kanti pen kithilot karlitang Omit Ingti ahem apei inut hemepi, angjir inut lapen a-ik banghini do, bonta inut abangke physical handicap keso kachelong abangphu. Lasi isi ningduk alam ke pu henlo, Ingti hem aphan kecho kejun pen chenglok hem kekhorot kiri karlan abangphu kithilot Omit Ingti inutvet. Lapuson apor ahut Omit Ingti kithilot ke ahem atum aphan pirthe amatsi ingtingthip asonsi keman. Lasi pini Vosik niphai 20 Bhomkru arni karlitang Omit Ingti ahem APDCL asaiphu atum kahumri kevang. APDCL asaiphu kahumri kevang ahut hadak arat atum chetongdunsi aning kipung chepaklangdun rinti. Lapen prapjin pen Omit Ingti ahem inut aphan sorkari asakuri pivek nangji lapen adai kedo abangphu aphan voreng asai pen pisunsi nep ingnang nangji lapen anparta financial assistance ahin pen tangka lakh 40 pipon nangji puta kehang padopon. Lapen anparta hadak arat atum aphan APDCL asaiphu atum lamchak kipi ateng pen asai cheklemkle pulotangte hadak arat atum kachesong ahir ingtangrakji puta pherangke aphan nangpachinidun. Pini APDCL asaiphu atum lapen Biswanath LAC MLA Pramod Borthakur ari asangho Bhaben Bhuyan atum nangkahumri kevang ahut kapachini ke pu henlo, nithom angbong Omit Ingti adular ahem inut abangphu aphan sorkari asakuri kipiponvekji lapen anparta adai areng kedo abangphu aphan nep ingnangvekji. Anparta financial assistance aphan pura sorkar aron ateng pen pajirponpo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Tangte non Biswanath LAC MLA Pramod Borthakur nangkachetoidun mate ari asangho Bhaben Bhuyan ahin pen pherangke aphan nangkapachinidun alamthe angton pen arju-ik sinang. যোৱাকালি APDCLৰ যি ডিপাৰ্টমেণ্টৰ গাফিলতিৰ কাৰণে এটা দুৰ্ভাগ্যজনক এটা ঘটনা ঘটিছে। অমিত ইংতি বিদ্যুৎপৃষ্ট হৈ মৃত্যু হ'বলগীয়া হৈছে। এই ক্ষেত্ৰত আপুনি কি ক'ব? মই যোৱাকালি 10টামান বজাত, 9:30টা বজাত ঘটনা এটা হৈছিলে চেলেকহাটীত। হয়। অমিত ইংতি বুলি ল'ৰা এজন যিটো ঢুকালে, হয়। তেখেতে যদিও মানে আপোনাৰ হেৰি হৈ আছিলে, এইটো আপোনাৰ কি বুলি কয়, ইলেক্ট্ৰিচিটিত পাৰ্মানেণ্ট চাকৰি জব নাছিলে যদিও তেখেতে এই লাইনমেনৰ লগত সহযোগী হিচাপে আছিলে বুলি আমি গম পাইছোঁ। হয়। তেখেতক এবছৰ আগৰ পৰাই, প্ৰায় 1.5 বছৰমানৰ আগৰ পৰাই মই লগ পাইছিলোঁ। আৰু লগ পোৱাৰ পাছত যোৱাকালি এটা ইনচিডেণ্ট হৈ গ'ল। ইনচিডেণ্ট হৈ যোৱাৰ পাছত আমি যেতিয়া গম পালোঁ কথাটো, বিধায়ক মহোদয়ে মোক কথাটো জনাইছিলে। জনোৱাৰ পাছত আমি চিভিললৈ গ'লোঁ, চিভিললৈ যোৱাৰ পাছত ইলেক্ট্ৰিচিটিলৈ গ'লোঁ। ইলেক্ট্ৰিচিটিলৈ গৈ পেলাই আহি পেলাই থানাত থাকি পেলাই তেখেতৰ সৎকাৰৰ কাৰণে ব্যৱস্থা কৰি, পোষ্টমৰ্টম কৰিবৰ কাৰণে ব্যৱস্থা কৰি পেলাই আজি আকৌ বিধায়কে মোক পঠাইছিলে, সেইকাৰণে মই ইয়াত চোৱা চিতা কৰিবলৈ তেখেতৰ ঘৰত আহিছিলোঁ। হয়। তেখেতৰ ঘৰত আহি পেলাই আপোনালোকৰ ইয়াতে আহি পেলাই মই আপোনালোকৰ লগত অৱগত হ'লোঁ। হয়। আৰু পৰিয়ালবৰ্গৰ যিটো ফাইনেন্সিয়েল এছিষ্টেঞ্চ, এইটো ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট আৰু চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা যিখিনি পাব, তদুপৰি ঘৰখনত আপুনি জানে, এতিয়া আপুনি বিশেষকৈ ইয়াত আহি এটা কথা অৱগত হৈছে যে ঘৰখনৰ মুৰব্বী আছিলে অমিত ইংতি, তেওঁৱে ঘৰ পোহপাল দি আছিলে। এনে ক্ষেত্ৰত তেওঁ মৃত্যু হোৱাৰ পিছত ঘৰখনত পোহপাল দিবলৈ বিধৱা মা এজনী আছে আৰু বাইদেউ এগৰাকী আছে আৰু ককায়েক এজন আছে। তেনে ক্ষেত্ৰত আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা কি কৰিব বুলি আপুনি অৱগত কৰিব? আমাৰ ফালৰ পৰা কি কৰিব লাগে সেইটো মই নকওঁ যদিও বিধায়কে যোৱাকালি কৈছে উচিত তদন্ত হ'ব লাগিব। হয়। আৰু গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰাও, APDCLৰ ফালৰ পৰাও, হয়, কিবা এটা সংস্থাপন হ'ব লাগে বুলি ঘৰখনত বিধায়ক মহোদয়ে মোক কৈছিলে কথাটো। সেই মৰ্মে আজি মই তেখেতসকলৰ ঘৰত উপস্থিত হৈছোঁহি। এতিয়া ঘৰখনৰ গোটেই সম্পূৰ্ণ হেৰিটো বুজ ল'লোঁ। লোৱাৰ পিছতে বিভাগীয় আজি কৰ্তৃপক্ষ আহিছে, SDO কৈ গৈছে যে কালি কিবা এটা সহায় পাব। সহায় পোৱাৰ উপৰিও ইলেক্ট্ৰিচিটি বৰ্ডৰ মানুহে ইয়াৰ লিখা পঢ়া, লিখা লিখি কৰাৰ পাছত, তদন্ত হোৱাৰ পাছত ঘৰখনত স্থায়ী সংস্থাপনটো দিবৰ কাৰণে বিধায়কৰ ফালৰ পৰা, আমাৰ ফালৰ পৰাও কিবা এটা অতি সোনকালে হ'ব লাগে বুলি আমি ওপৰলৈ লিখা লিখি কৰাৰ ব্যৱস্থা কৰি দিম। মানে কৰ্মসংস্থাপন দিয়াৰ ব্যৱস্থাটো আপোনালোকে দায়িত্ব ল'ব? বিধায়কৰ ফালৰ পৰা আৰু কি কয়, ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা দায়িত্ব ল'বলৈ আমি এইটো প্ৰেছাৰ দিম। হয়, হয়। আৰু ইয়াৰ ক্ষেত্ৰত যিসকলে ইয়াত দোষী, যিসকলে জড়িত হৈ আছে, তেওঁলোকৰ ক্ষেত্ৰত আপুনি কি ক'ব? দোষী যিজন লাইনমেনে লাইনটো শ্বাটডাউন লৈছিলে নাই আৰু সহযোগীজনক ওপৰত উঠাওঁতে সেইটো সময়ত প্ৰপাৰ সময়ত হেৰি লাইনটো কাটিছিলে নাই, যিটো এই আপোনাৰ পাভৈ APDCLৰ যিটো হেৰি আছিলে, এই ছুইচ অপাৰেটৰ নগেন বে নে কি তেখেতৰ আছিলে নে নগেন বসুমতাৰী? বসুমতাৰী, হয়। নগেন বসুমতাৰীৰ পৰা তেখেতে লাইনটো শ্বাটডাউন লৈছে নে তেখেতে গোটেই প্ৰপাৰ SPৰ পৰা লেভেলৰ পৰা DC অফিচৰ পৰা এনকুৱাৰী লেভেল হৈ পেলাই তাতে হেৰি হ'ব, এনকুৱাৰী হ'ব। আৰু সেইমতে লাইনমেনে দোষী হেৰি সাব্যস্ত হ'ব আৰু অফিচেও আৰু আমিও ৰাইজৰ ফালৰ পৰা হৈ পেলাই সেইটো হেৰি কৰিম। ঠিক আছে। তেখেতক দোষী সাব্যস্ত কৰিম বুলি আপোনালোকক জনাই থৈ গ'লোঁ। Si APDCL asaiphu mate SDE Bimon Holoi, FME Samarjit Bora, FME Supriya Sangma lapen Utpal Saikia KCR atum ke rat atum aphan ning patheklong alamthe piponlo. Bonta Omit Ingti justice longji longle ke aporsi nangthanpo. Pini puthot adunthu arsikjit lapen sodak abirta angton pen arjuitha. Pirthe adang kachi-unphlup akeso mate COVID-19 akeso nangkijumji kali aphi ong nangbat onglo. Lasi pini Vosik niphai ingkoi Bhomkuru arni Biswanath alongri Balisang, Laxman Basti, Mohojuli Pothar lapen Selaikhati heihui a center along kedo kedam atum nokan pen ingho adip mate mask kachikup ke atum aphan Balisang Outpost Police asaikhi atum karbu pelang mesen anpin. Lasi areng ahu keso abangphu atum kekat arme somchokchak anpinlo. COVID-19 akeso Biswanath alongri along patumi Bhomti arni bang 222 abangphu COVID akeso kelong ajok lapen rat atum kedo kedam kacherere ajoksi lason asai deng nangkoklo pu Balisang Outpost Police asaikhi atum pherangke aphan nangpachinidun. Pini adunthu arsikjit abirta arjuiktha. Pini Vosik niphai ingkoi Bhomkuru arni Biswanath alongri Selaikhati ahavar Selaikhati Karbi Baptist Church atum pini pirthe adang po arni katalon along pachetongdunsi church ahem along COVID protocol aron ateng pen po arni alir acham pen katalondun. Nelitum ahok lo pini Selaikhati Baptist Amondoli along pini ke po arni katalon arni lo. Aningkanvang seta Vosik achiklo kethom kechok kesang arni mate Sunday arni abangke nelitum po atum arni pusi panong lo. Pini ke aningkanvang ason ke kalidetlo, corona over pen ajok monit kachetong o longle pen ajoksi ong-edet ason pen seta po atum aphan aman kipiji mate arnam ahai kehangpiji aphansi nelitum pini ong-edet seta nangchingrumlo. Pini ke po arni, atheke po arni nangkepeman lake ilitum Karbi angbong pen le kapeman cheng lapu ke kali. Inut animsopi do, Anna Jarvis pu abang, alangli abangke pai arni si katalon. Pai arni katalon bom pon ahut ningkan 1909 aningkan. Pai arni katalon ahut inut animsopi John Bruce Dodd pu alangli abang ta halaso amei along chetongdun. Lapen Arnam alam pen, lapen pai akanghon alam pastor pen ajok kethan kapajirmi ahut alangli arjudun longlo. Lasi inut angjir la John Bruce Dodd pu abang, alangli labangso alam karjudun un ahut ke alangli ke apo aphansi kachematha dam. Apo akanghon alam chematha damlo, athe alanglitum ke bihek ako pensi apai thipi lolo. Lapen apai chevangji pen aphi seta alanglitum aphan kapamo tekang bang throk osomar do. La bang throk osomar aphan la Bruce Dodd apo abang apai kedo a-an sose si kalana kapeme lapu. Lasi alangli lana peme, pethe peding peme pen ajoksi labangso John Bruce Dodd abangke apo aphan labangso ahut chemathadunlo. Laso kachemathadun pen apotsi America President ma choningrilo je po arni pema nangji. Pu labangso pen ajoksi Vosik achiklo kethom kechok Deobar arni abangke po atum aphan arni pusi panong pidet. Lasi alangli apo kanghon alam kachematha dam pen ajoksi non pini arni labangso katalon pen apotsi pini dak Jisu Khristo aphan kekroi arat atum anke labangso arni ke pini arni sitame talon dunbom. Rongpi asangho pen ilitum arju pon thoi na. Salaikhati Baptist Church Pastor lo, lasi alangli Rongpi asangho Dhoniram Rongpi akehai do, lasi alangli pen pini po arni katalon pon, non oi thurmi atum aphan alangli jumesen ta pi alamsi than pachini po. Kardom kechengsi la Karbi Biswanath News Live asor aphan atum kardom. Neli pen pini la po arni pen ajok pachini aphan non kethurmi, ove mi aphan pachini abang lahelo. Ipi ipo atum aphan ili man pivek nangji. Athe pini ke po atum man kelong nangji arni. Lasi ipo atum aduk kachinghoi, asomar aphan chepetheji ke aduk chinghoi pikpik latum keklem kedam, habit haram kelut, arve arum, arni arum luchok, teke arum, ingar arum luchok, apo arum luchok latum kam keklem kachepiduk dam ta do. Lahai atum pe ri aphan, kecho kejun nangji aphan, asomar kacharliji, pacharliji aphan, lapusonsi aduk kachinghoi do. Lasi ili la-an ipo ipai ikalana keme pen ajok jongsi ipo ipai aphan aman pithekthedet pulo tangte Arnam pen ta ahirjun longlongji. Lapen Karbi akhei atum kachingthurdun aphan ta ili sungpikji. Lasi pi po aphan jongsi aman pithek pulo tangte pini kadokave ove mi korte lapen ingjir atum an sitame gyan longji lapen chingthur ponji, Karbi akhei aphan ansi me pon helang pusi ne matha. Po arni pen la-an helo ne kaningje abangke.